Herkese merhaba. Efe 1 fırınlı döküm şömine soba tanıtımına hoş geldiniz. Hemen ölçülerinden başlayalım. Sobamızın genişliği yaklaşık 73 santim gelir. Bu üst tablosunun genişliği ama şöyle ayaklarından baktığınızda 77-78 santim, 75 santim kadar genişliği vardır. Derinliği yaklaşık 45 santim. 45 santim derinliği var ve yerden yüksekliği de, zeminden yüksekliği de yaklaşık 110 santime kadar gelmektedir. Sobamızın baca çapı standart 13 santimdir. Şöyle hemen yanında göstereyim. Standart 13 santim borular olur. Fırın ölçüleri: derinliği yaklaşık 32 santim, genişliği 44 santim ve yüksekliği de 19 santim. Yani bunun içine çok rahat güveç, borcam vesaire gibi tencere, kap koyabilirsiniz. Soba size kargoyla geldiğinizde veya satın aldığınızda şöyle içinde camları strafora sarılı bir şekilde gelir, kırılmasın diye. Şöyle hemen bunu açıp camları alabilirsiniz. Camın montajını da daha sonra size hemen gösteririm. Şöyle önünde korumalı. İç ateş haznesinin ölçülerine bakalım. Burası da yaklaşık derinliği 34 santim. İçine bunun geniş odunlar, uzun odunlar koyabilirsiniz. Şöyle yaklaşık bir 60 santimlik çok rahat ve odunu, kütüğü bunun içine koyup saatlerce yanmasını sağlayabilirsiniz. Bu ürünün genelde içten küllüklü, yani ızgara, buradan küllük tepsisini aldığınız modelleri de mevcut. Küllük dışarıda, hiç bu kapağı açmadan, ateş kapağını açmadan burada açıp külünü boşaltabilirsiniz. Yanda da şöyle bir ölçülerini söyleyeyim hemen. 14'e 18-19 santim gelen burada bir izleme camı var. Öndeki de camın büyüklüğünü şöyle söyleyeyim. 48 santime 25 santim önünde bir ateş izleme camı var. Yan tarafında ekstra kapak var. Bu kapağın amacı, soba yanarken içine besleme yapmanız gerektiği durumlarda buradan açıp atarsanız odanızın içine, kullandığınız alana is gelme ihtimalini çok daha fazla azaltırsınız. Yani buradan besleme yaptığınızda içeriye duman, is, koku vesaire vermeyecektir. Ön cam kapak büyük olduğu için bacanızın durumuna göre zaman zaman açtığınızda içeriye duman verebilir. Sobada odun, kömür rahatlıkla yanabilir. Yaklaşık 150 kilo civarında gelir. Türkiye'nin her yerine kargo ile, ambar firmaları ile gönderim yapıyoruz. Aşağıdaki iletişim bilgilerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada camların içinden çıkan camların şurada fitiller var. Buraya üzerine yerleştirip şunları elle, hiç anahtar bile kullanmanıza gerek yok. Elle şöyle sıkıp boşluğunu aldıktan sonra yeterli olacaktır. Çok fazla anahtar, tornavida vesaire bir şey kullanarak sıkmayın. Camlar ısıya karşı dayanıklı özel camlardır. Fakat darbeye karşı gelmez. Soba ile birlikte isterseniz bu şekilde 60'a 90 lazer kesim, fırın boya yapılmış altlıklardan da sipariş verebilirsiniz. Hem görüntü olarak hem de aşağıya kül vesaire düşmesinde kullanışlı olabilir. Bir sonraki tanıtımda görüşmek üzere.